Ik bin fan it jaar 45 jaar scheidsvoetbal. En fan it jaar 30 jaar scheidsrechter by it by, by kaatsen. 30 jaar scheidsrechter by it lanekaatsen. 30 jaar stempelaar by de Elfstedentocht op de fyts. En dat zijn mijn hobby's allemaal van het jaar. Ja. En dizze keamer is in soart fan herinnering dêroan? Ja, allemaal herinneringen in de laatste jaren en zo. Ja, alleen niet van mij, ook van mijn broer en zo. Van Herman. Maar ja, ik komt er niet meer mee terug. Heb ik in de laatste 40 jaar een hele leuke jaren meegemaakt. Ja, ik denk gewoon anders aan hem, anders aan. Ik zit de foto's naar hem zien. Ja, ik zeg broer, ik sta hier alleenig. Ja. Ik zeg, ik mis je wel. En jo wennen hjir altyd mei je broer? Ja, ik heb altyd met mijn broer van de geboorte af gewoond. Ja. Mijn broer zat altyd op een scheepswerf aan het werk en ik zat in een grossierij aan het werk. Maar ik kwam uit een gezin van 5 kinderen. Vader en moeder heb ik ook niet meer, die zijn ook overleden. En dan hoop ik dat we gewoon verder en zo. Als ik deze hobby's niet heb, nou, dan is niks voor mij. Ik ga gewoon door. Want ik zit ook al 45 jaar bij Harlingen. Op een sportveld, ik ben zelf ook consul. Op een sportveld, weet je wel. En als ik dat nog mis, nou ja, dan heb ik niks meer. Nee. Dus die hobby's die houden jou nog een beetje gaande daar? Ja, vind ik wel. Heb je nooit een vrouw of zo, hè, wel? Of? Zal ik je eerlijk vertellen, ik heb nooit vrouwelijke bloed naar me gehad. Ik heb nooit een vrouw naar mijn neus gezet. Ik denk, nou zo, ik had een vrouw heel wel, maar ja, helaas heb ik geen vrouw. Ook geen vriendin. Ik vind het wel jammer. Misschien komen ze nou wel in contact met. Maar ik kan ook goed met die meisjes opschieten. Ik heb wel eens een dameselftal aan traint en meisjeselftal. Ik dacht in mijn eigen, nou, dan lopen mooie meisjes om. Maar ja, je moet wel voorzichtig wezen, hè. Maar dus op een of andere manier is het bij jou nooit van komen? Maar... Nee, helaas niet. En mijn broer ook niet, die was ook niet getrouwd. Van allebei de vrijgezelle jongens. Ja. Maar ja, zo gaat dat, hè.